Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан кыһыҥҥы суолга транспорт уйугун түөрт тоннаҕа диэри үрдэттилэр. Ил Дархан Айсен Николаев Чурапчы улууһун аҕа баһылыга Степан Саргыдаевтыын улуус социальнай-экономическай сайдыытын дьүүллэстилэр. Бүлүү улууһугар федеральнай хабааннаах бырайыактары туһаныы сыл эргиччи тиһигин быспакка олоххо киирэр. Онтон биирдэстэрэ Россия президенин уурааҕынан социальнай газификация программата буолар. Саха сиригэр 204 ыал чороҥ соҕотох хаалбыт кырдьаҕаһы уонна инбэлиит дьону ылан илдьэ олорор. Дьокуускай олохтооҕо Ньургуйаана Назарова аҕам саастаах киһини хайдах көрөн-истэн олорорун устар бөлөхпүт билистэ. Союз мультфильм дьоруойдарын Саха сирин маастардара мууһунан чочуйан оҥороллор. Киин куоракка өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээл саҕаланна. Бүгүҥҥүттэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Р-504 Халыма кыһыҥҥы суолга транспорт уйугун түөрт туоннаҕа диэри үрдэттилэр. Куттал суох буолуутун хааччыйар уонна мууһунан суолу харыстыыр соруктаах ыйыллыбыт уйугу итиэннэ суол бэлиэлэрин булгуччу тутуһарга Бүлүү суол-иис салалтата сүбэлиир. Оттон Кангалаас Суотту кыһыҥҥы суолунан уйук эмиэ түөрт туоннаҕа тиийэ үрдээтэ, ыйар-кэрдэр бэлиэ өрүс икки кытылыгар турда. Ил Дархан Айсен Николаев Чурапчы улууһун аҕа баһылыга Степан Саргыдаевтыын көрүстэ. Өрүттэр улуус социальнай-экономическай сайдыытын дьүүллэстилэр. Степан Саргыдаев билигин сүрүн сорук анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна дьиэ кэргэттэрин өйөбүлүгэр уурулларын бэлиэтээтэ. Федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэ таһымнаах миэрэлэри таһынан Чурапчы улууһугар эмиэ кэккэ көмө оҥоһуллар. Ол курдук коммунальнай өҥө төлөбүрүгэр уонна транспорга чэпчэтии. 104 сир учаастага көрүллүбүтүттэн ааспыт сылга анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэригэр 22 учаастак бэриллибит. Өрүттэр социальнай гаастааһын, улууска эбийиэктэри тутуу, хаарбах пуондаттан олохтоохтору көһөрүү итиэннэ тыа хаһаайыстыбатын боппуруоһун эмиэ дьүүллэстилэр. Күн бүгүн Чурапчы улууһа хороҕор муостаах ахсаанынан региоҥҥа бастакы миэстэҕэ, оттон сыспай сиэллээҕинэн иккискэ турар. Киин куоракка тутулла турар маҥнайгы нүөмэрдээх оскуола тутуута 95% бэлэм. Тутуу үлэҕэ киириитэ тустаах түмүк докумуоннартан тутулуктааҕын туһунан миниистир Виктор Романов иһитиннэрдэ. Ол түмүгүн атын тутулла турар эбийиэктэр билиҥҥи туруктарын туһунан Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын вице-премьерин Дмитрий Садовниковы кытта дьүүллэстилэр. Бэбиэскэҕэ аҕыс социальнай эбийиэк, мантан улахан тутуулар 850 миэстэлээх оскуола дьиэлэрэ Нам уонна Сунтаар улууһугар бара турар. Оскуолалар быйыл саҥа үөрэх дьылын көрсө үлэҕэ киирэллэрэ былааннанар. Онтон сорох эбийиэктэргэ үбүлээһин тиийбэтинэн харгыстар бааллар. Дьокуускайга бастакы нүмердээх күүтүүлээх оскуола үлэҕэ киириэхтээх. Буолуох кып-кыра хаалан турар. Биир күүтүүлээх объект былаан эһиил киириэхтээх объект по физико-техническэй лицей баар. Ити былаана хаҕанаас проегынан тутулла сылдьар. Иннэ былаанаттан кэккэ вопростар били инженернай сеттэргэ холбонуута уонна хаччытынан хааччыытыгар эмиэ вопростар бааллар. Билигин былаана проект госэкспертиза киириэхтээх, онно бу ааскыттан тутуута хаалына дии саныыбын. Адаптивный комплекс бу Эргэлээх хуолугар былаана баар адаптивный комплекс оҕо уһуйаана киириэхтээх. Оттон бэһис нүөмэрдээх оҕо спорт оскуолатын филиала спортивнай түөлбэ олохтоохторугар аанын тэлэччи арыйара чугаһаата. 2000 квадратнай метр иэннээх саҥа тутууга киин куорат спорт оскуолатыгар аан бастакы хайаҕаттар былаһаакка оҥоһулунна. Сааланы олус кылгас кэм иһигэр баара-суоҕа сыл аҥарын устата тутан, билигин докумуон үлэтэ барар. Филиал салалтата бу ыйтан дьарыктары саҕалыыр былаанныыр. Тренердэрбитэ постепенно наборду сылдьабыт, техперсонала бүтүн эмиэ наборду сылдьабыт, аны тренердэрбит кэлэннэр соһуйаллар, спортивный зал бачча кылгас бириэмэ тутуллубутун бэйэлэрэ да итэҕэйбэттэр, онно киирэн баранна көрөннөр адьас наһаа үчүгэй спортивный ити тренажерный заллаах, зал боксалаах, тустуу заллаах, ону бу игровой скалодром ньим бырата баарын көрөннөр адьас ыныртык хайыыллар. Үөрэллэр, көтөллөр, оннуттан бу манна үлэлииргэ бэлэмнэр. Бүлүү улууһугар федеральнай хабааннаах бырайыактары туһаныы сыл эргиччи тиһигин быспакка олоххо киирэр. Онтон биирдэстэрэ Россия президенин уурааҕынан социальнай газификация программата буолар. Дойдубут үрдүнэн социальнай газификация бырагырааммата 2021 сыллаахтан үлэлиир. Сахабыт сиригэр маннык бырагыраамма 12 оройуоҥҥа итиэннэ Дьокуускай куоракка ыытыллар. Ол саҕаттан Бүлүү улууһугар бу көмөннөн 361 дьиэ кэргэн туһанна. Ол курдук ааспыт сылга дьиэ тиэргэнигэр дылы босхо киирэр бырагырааммаҕа 28 эбийиэк былааҥҥа турбут буоллаҕына, былаан таһынан баран уопсайа 38 эбийиэк гаас утаҕар холбоммута. Ол онтон алта киһитэ комплекснай газификация диэн туспа республиканскай көмө программата бар. Ол аата боростуойдук эттэххинэ социальная газификациянан стояктара босхо таххар газопровода выхода до границ земельного участка. Любой Российская Федерация гражданина биэриэн сөп. Ол онно киниэхэ туһааннаах докуменнара диэн сирин докумена уонна дьиэтин докумена баар буолуохтаах. Либо биһиэхэ кэлэн манна заявление быһыытынан биэриэхтэрин сөп, Сахатранснефтегаз сайтыгар биэриэхтэрин сөп, МФЦ нөҥүө эмиэ биэриэхтэрин сөп заявлениеларын. Маны таһынан гааһы дьиэҕэ киллэриигэ гаас оһоҕун босхо биэрээһиҥҥэ өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын 104 уонна 114 нүмердээх уурааҕар олоҕурбут көмөннөн 11 дьиэ кэргэн туһанна. Өскөтүн дьиэ кэргэн дохуота сүрүн оруолу оонньуур буоллаҕына, бу көмөҕө дохуот учуоттаныллыбат, сэрии тыыл бэтэрээннэригэр, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ, бастакы группалаах инбэлиит дьоҥҥо итиэннэ инбэлиит оҕолору көрөөччүлэргэ. Дьиэ кэргэн дохуода олох алын кээмэйиттэн кыра буолуохтаах диэн биһиги элбэх миэрэлэргэ этэр буоллахпытына, бу көрүллэр өҥөҕө дохуот прожиточный минимум боростуойдук эттэххэ хүрбэҕис тыһыынчаҕа тэҥнэһэр буоллаҕына балтараа төгүл биһиги көрөбүт ол эбэтэр 4-2 тыһыынчаттан кыра буоллаҕына киһи туһанар бырааптанар диэн маны таһынан үлэлээбэт пенсионердарга дохуот учуоттаныллар икки бүк олох алын кээмэйиттэн кыра буоллаҕына киһи туһанар бырааптанар диэн үөскүүр диэн. Инньэ гынан бу маннык өҥөннөн элбэх киһи кэриэтэ туһанар кыаҕы биэрэр диэн бэлиэтиибит. Бүлүү улууһугар кэлиҥҥи сылларга дьон саҥа дьиэни туттуута элбээн, социальнай газификация бырагырааматынан хамаҕатык туһаналлар. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Чурапчы нэһилиэгэр быйыл тупсаран оҥоруу сыла биллэриллэн, нэһилиэгэр аастык тутууга, ис-тас көстүүтүн, дьон сынньанар сирин табыгастаахтык оҥорууга үгүс үлэ барыаҕа. Кыһыҥҥы тымныыны аахсыбакка, бу күннэргэ бөх тоҕор полигону ыраастааһыҥҥа нэһилиэк эр дьоно көхтөөхтүк субуотунньукка кытынна. Үүммүт 2026 сыл Чурапчы нэһилиэгэр тупсаҕай эйгэ сылынан биллэриллэн, манна анал концепция оҥоһуллан, киэҥ хабааннаах үлэ барара былааннанар. Биир бастакынан Саҥа дьыл өрөбүллэригэр бөх тиэйэр техникалар алдьанан, нэһилиэнньэ бөх тоҕор полигон тас өттүгэр тиэйбит бөхтөрүн ыраастааһыҥҥа улахан субботник ыытылынна. Оттейс өттүтүгэр Хатан тэрилтэтэ эмиэ договордаһан үлэлиэхтээх. Бу сылга полностью үлэлиир. Улуус салалтата манна эмиэ эбии үп-харчы көрүөхтээх. Оччоҕуна дьэ биһиги бу свалкабыт, республика аатырбыт свалкабыт дьэ арыый даҕаны тупсуохтаах диэн. Оттон бу үлэни барыта син биир биһиги нэһилиэк дьаһалтата, улуус дьаһалтата барытын көрөммүт хонтуруолга ылабыт. Субуотунньукка уон бөх таһар тиэйэр техника, удьуор эркин эр дьон түмсүүлэрэ, тэрилтэ үлэһиттэрэ кыттыыны ыллылар. Бу биһи селобутугар бөхпүт буолана туох буолла бу дьону барытын аймаата диэбит курдук олуон ис бэйэбит баҕа санаабытынан таххаммыт маннык хаҕылыаххайын диэммит бу бөх хомуйуутугар үлэлэһэ сылдьабыт. Аата дьону бэйэбит өрө тардынаммыт маннык тоҕорбутун хайыйбытын көрүннэхпитинэ табыллыһык маннык ыламмыт ханна баара күүһүрүттахпытына барытын сирбитин дойдубутун барытын маннык кититэн биэхпитин сөбүй. Бу курдук хас биирдии киһи төрөөбүт түөлбэтэ ыраас, тупсаҕай көстүүлээх буоларыгар кылаатын киллэрсиэҕэ. Мантан саас мас олордуутугар сквердэри, дьон сынньанар сирдэрин тупсаран оҥорууга үлэ барыаҕа. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Баһаарынай сулууспа байыаһа түргэн-тарҕан туттунуулаах, күүстээх-уохтаах буолар. Ону кытта охсуһар уустук үлэҕэ ураты хорсун санаалаах дьон кэлэр. Үөһээ Бүлүүтээҕи маҥнайгы нүөмэрдээх баһаарынай чаас байыаһын туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Андрей Лазарев Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүттэн төрүттээх, кэргэннээх, икки уол оҕолоох. Баһаарынай идэтин кыра эрдэҕиттэн ымсыыран, улаатан баран баҕа санаатын толорбут дьоллоох. Маҥнайгы улахан баһаарым уопсай дьиэтэ. Онно Бастаһын хайыгым көрө долгуйаан гынан түргэнник аһарана бул ханаада долгуйуу ыксыах ханаада оны үлэбитин оҥорбуппут онно. Бүтэн баран бидде хайыы ону буолуон хэбэбит диэҥин бүтэһиккэ хайыы. Салайааччылар эдэр байыаһы хайгыыллар, күүстээх өрүттэрин бэлиэтии көрөн араас күрэхтэргэ кытыннаран саҕалаабыттара. Ол түмүгэр Андрей 2025 сылга өрөспүүбүлүкэ таһымыгар бастыҥ байыас аатын сүкпүтэ. Андрей бэйэм көрдөхпүнэ төһүрдээх истигэн уонна эппиэтинэстээх коллективыгар эмиэ санаабыт үчүгэйдик киирбит буолуохтаах. Тоҕо диэххэ үлэһит киһини дьоннор иһин убаастыыллар бэйэтин киирээт да көрдөрбүтэ үлэлээн. Сүүрбэччэ сыл баһаарынай сулууспаҕа бэриниилээхтик үлэлии сылдьар дьон эдэр байыастарын өйүүллэр, үөрэтэллэр, кинилэргэ холобур буолаллар. Онон Андрей биһиэхэ онно спортка эрэ буотах үлэҕэ эҥин барытыгар кыһаллар, үлэтигэр эҥин үлэтин толорор. Вот биһиэхэ бу командир отделения, он начальник караулга эмиэ кумаахат түөрүмэ куруук документация эмиэ көмөлөһөр. Мииттэн элбэх уһуннук үлэлээбит уолаттар элбэхтэр толору холобур оҥостобун. Пожарный братство диэн баар. Баһаарынайдар бары бииргэ тутуһаат дьон үчүгэйгэ куһаҕаҥҥа барытыгар көмөлөсүһэн. Үөһээ Бүлүүтээҕи бастакы нүөмэрдээх баһаарынай чаас хас биирдии үлэһитэ ыксаллаах быһыы-майгы тахсар түгэнигэр көмөҕө бастакыннан кэлэллэр, идэлэрин өрө тутан, үтүө суобастаахтык үлэлииллэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Арассыйатааҕы профессионаллар чемпионат регионнааҕы түһүмэҕэр саҥа хайысха билиннэ. Чуолаан, пилота суох көтөр ааллары салайыы уонна туһаныы. Күрэхтэһии Дьокуускайдааҕы сибээс уонна информационнай технология коллеһын баазатыгар ыытыллар. Уопсайа алта устудьуон кыттар. Кинилэр бары маннык улахан таһымнаах күрэххэ аан бастакы холонуулара, экспертэр бэлиэтииллэринэн, Устудьуоннар үрдүк таһымы көрдөрдүлэр. Сүрүн сорук тустаах хайысханы олоххо тургутан көрүү уонна инникитин туһанар былааннаах сатабылы мунньунуу. Колледж связи и информационных технологий базатыгар быйыл бастакытын внешнее пилотирование и эксплуатация беспилотных воздушных судов компетенция ылынна. Компетенция үс күн буолар. Араас модульлардаах, модульлара суднолар араастарыттан, беспилотный суднолар араастарыттан тутулуктаах. Участниктарбыт алтыалар. Түөрт участник колледж связи и информационной технологии, икки участник Якутское авиационное училище. Участниктарбыт барыта по специальности эксплуатация беспилотных авиационных систем үөрэнэллэр. Тулагы оскуолатын үөрэнээччитэ Артем Ларионов Улуу Аҕа дойду сэриитин сылларыгар үлэлээбит биллиилээх педагогтар туһунан кинигэтин сүрэхтээтэ. Манна кини архыып докумуоннарыгар олоҕуран, Тулагы орто оскуолатын бастыҥ учууталларын, олохторун уонна үлэлэрин-хамнастарын бэйэтин аймахтарын, итиэннэ Тулагы Киллэм нэһилиэгин волонтердара анал байыаннай дьайыыга хайдах көмөлөһөллөрүн туһунан суруйбут. Манна түмэл уонна архыып докумуоннара, хаартыскалар, итиэннэ сэрии сылларыгар учууталлар киллэрбит кылааттарын туһунан чинчийиилэр киирбиттэр. Бу кинигэни суруйар санаа икки сыл анараа өттүгэр үөскээбит. Онон эдэр ааптар учууталларын кытта бииргэ үлэлээн, бу улахан суолталаах үлэни бэлэмнээн таһаарда. Аҕа дойду сэриитин туһунан эмиэ манна үчүгэй материаллар бааллар. Уонна этэргэ дылы бу Аҕа дойду сэриитин кэнниттэн эмиэ хайдах олорон сайдан барбыта уонна элбэх ыччат үчүгэй үөрэхтээх үлэһит дьону таһаарбыт оскуола дии саныыбын. Урукку сыллааҕы үлэтэ, билиҥҥи сыллааҕы үлэтэ барыта манна хомуллан оҥоһулунна. Онон бу эдэр киһиэхэ Артемҥа үрдэ улахан үлэни оҥорбуттан биһи астынабыт. Артем оттон оскуолатын быйыл бүтэрэр. Оннуттан бүтэрэн баран кини историческай факультекка туттарсыан баҕарар. Оннуттан инникитин биһи киниэхэ баҕарыа этибит бу талбыт үөрэҕэр киирэн үчүгэй үөрэхтээх үлэһит киһи буолары баҕарабыт. Горнай улууһугар Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар идэни талыыга туһаайыллыбыт анал күн буолан ааста. Бу туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Үөрэнээччилэри кытта медицинскэй, педагогическай, инженернэй-техническэй институттартан, юридическай факультеттан, физико-техническэй лицейтэн преподавателлэр, студеннар кэлэн итии-истиҥ көрсүһүү тэрийдилэр. Оҕолорго тиийимтиэ буоллун диэн араас производственнай дьарыктары, оонньуулары, куурустары ыыппыттара сэттис ахсыс кылаас оҕолоругар олус интэриэһинэй буолла. Хаамыы сөбүлээбит мастер-класс миэхэ ити юристар көрдөрбүт мастер-класстара. Онон интэриэһинэй это оно законнары хайааппыт, мультикка бар ханнык нарушение гыммыттарын барытын көрбүппүт. Онно уопсайынан сөбүлээтим. Тэмин бу бэйэм оскуолаба үөрэнэр эрдэхпинэ эмиэ маннык профориентациялар буолаллар этэ, агитация диэххэ дуу. Ол иһин бэйэм үөрэнэр эрдэхпиттэн маннык хайдах эрэ бэйэм үчүгэй талбыт курдук этим. Ханна үлэлиэхпин, үөрэниэхпин баҕарарбын. Ол иһин оттон бу билигин бу мин кэпсии кэлбиппинэн бу оҕолор мин эмиэ үөрэхпэр киириэхтэрэ дуу диэн хайыыбын. Олуһун үчүгэй үөрэх. Идэтэ да үчүгэй, инженер-строитель диэн олох олох үчүгэй идэ билиҥҥи кэмҥэ особенно бачча тутуу кэмэ бара турдаҕына хайдыы бара турар. Оскуола инникитин да улуустааҕы балыыһа, Сахатранснефтегаз, Энергосбыт, Горнайдааҕы ис дьыала отдела, прокуратура, кырачаан ымыылар, оҕо уһуйаанын курдук тэрилтэлэри кытта ыкса үлэни ыытан кэллэ. Үөрэнээччилэр тустаах тэрилтэлэр үлэһиттэрин кытта көрсөн, миэстэтигэр тиийэн элбэҕи көрбүттэрэ, билбиттэрэ. Оҕо хайдыытыгар хаамай биһи санаабытыгар суолталаах профильнай үөрэхтээһин. То есть оҕо эрдэттэн бэйэтин ханнык үлэҕэ барарын уже быһаарыныахтаах. Онтон биһиэхэ бүгүн үлэ бөҕөтө ыытыллан алта предпрофильный класс аһаллар, сэттис уонна ахсыс параллелларыгар. Итиннэ биһиэхэ медицинский класс аһаллар, педагогический класс аһаллар, инженерно-технический класстар аһаллаллар уонна правоохранительный класс диэн аһаллар. Оскуола педколлектива мантан салгыы дорожнай карта оҥостон, бу күн кэлэн үлэспит үөрэх кыһаларын кытта анал программаннан үлэлэһэр былааннаах. Михаил Мандускай Михута, Горнай. Намулуһун Ромашка уһуйаана Россия гранын кыайыылааҕа граф биэрэгин иитээччилэрин Кубачаан бырайыага Тимченко пуондатын куонкуруһугар кыттыбыта. Бырайыак доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолордоох дьиэ кэргэттэргэ көмө быһыытынан туһуланар, манна барыта 9 мөлүйүөн үп көрүлүннэ. Уһуйааҥҥа анал кабинет арыллан, оҕолорго аналлаах оборудование турда. Ол иһигэр уһуйаан остуола, Аладдин. Остуол оҕо айар дьоҕурун сайыннарарга уонна өйүн-санаатын сынньатарга табыгастаах гына оҥоһуллубут. Хас биирдии остуолга кумааҕынан уруһуйдуур планшет, формалар, оонньуурдар, уруучукалар бааллар. Маны тэҥэ, элбэх сайыннарар оонньуулартан турар бизиборд сенсорнай комплекс, онтон интерактивнай кумахха оҕолор проектор нөҥүө ойууну көрөн бэйэлэрин эйгэлэрин оҥороллор. Бу оборудование кэлиэҕиттэн оҕолорбут тубустулар. Уонна дьарыкпыт даҕаны тубуста, бэйэбит даҕаны сайынныбыт диэххэ. Уонна оҕолорбут өҥү билэр буоллулар, сыыппаралары быһаарар буоллулар. Оскуолаҕа барааччыларбыт уже тыллары сүһүөҕүнэн холбуур буоллулар. Сунтаардааҕы социальнай харалта үлэһиттэрэ олус көхтөөхтөр. Сунтаарга буолар тэрээһиннэргэ үксүгэр хомуһунан, ырыанан кытталлар. Тускулаана Горохова, Кабельянова салгыыр. Социальнай харалта Сунтаардааҕы салаатыгар биоонча киһи үлэлиир. Киин нэһилиэккэ 26 үлэһит баар. Үлэ кэмигэр араас социальнай кыһалҕалаах дьоҥҥо күүс, көмө буолаллар. Тугун тыллаах үлэлиибин, дьоннорум тетте дьонноохпун. Барылары мас, муус, Уу, хаар таһабыт. Ото булукка кыттарбытын хас сыллаах үбэйэн сыллаахтан булun. Барытыгар кыттаатыбыттын. Үлэ чааһа түмүктэннэ. Социальнай харалта үлэһиттэрэ бары тутуспутунан Хибиэрэп киинин диэки ыллыы, туойа, хомустуу, үҥкүүлүү бардылар. 2017 сылтан социальнай харалта үлэһиттэрэ түмсэн, сахалыы таҥас тиктэн, хомуска үөрэнэн, бары тэрээһиҥҥэ кытталлар. Хаҥа платьелары тиктиэппит, аны бу биир хомуһунан эрэ диэн буолбакка, ырыаҕа эмиэ холонон көрүөххэйин диэммит эмиэ ырыа били ансаамбыла диэн Виктория Ивановнаҕа дьарыгыраммыт оннук хуордаахпыт, иистэнэбит, мастер-класс оҥоробут. Хомуска кинилэри Туйаара Алексеева уһуйар ансаамбыл кыттыылаахтара хайысах хомус араас ньыматын баһылаабыттар. Бу кинилэр бу наһаа көхтөөхтөр. Биһиги бу культурнай тэрээһиммитигэр наар кытталлар. Үксүн оттон уйгулаах Һунтаар ыһыаҕар бу хомуһунаан, уонна оттон оһуокайга кынатынаан аһара кытталлар уонна оттон араас күрэхтэргэ эмиэ кыралаан кыттан ылааччылар. Үлэһиттэр хомустуулларын таһынан бэйэлэрэ хуордаахтар, ырыа арааһын толороллор. Ыһыахха аһыллыы сиэрин-туомун сүрүн дьоно кинилэр. Хомуска, ырыаҕа сылдьарбытыттан астынабыт, сынньанабыт диэбит курдук. Үлэбититтэн иҥин туохтааммыт сынньанабыт чэ. Кэлин ырыаны ити туохтарга кыттар буоллубут тэрээһиннэргэ онно медиатик ыллыы ыллыыбыт хуорна хуорна Төһө үчүгэй дьэ? Үчүгэй бэ коллективыттан дьэр үчүгэй. Сөбүлүүр дьарык, таһаарыылаах үлэ кинилэри ыкса ситимниир. Тоскуана Горохова-Кобельянова, Радомир Сергеев, Сунтаар улууһа. Саха сиригэр 204 донча ыал чороҥ соҕотох хаалбыт кырдьаҕастары уонна имбэлиит дьону ылан илдьэ олорор. Онно биир холобурунан Дьокуускай олохтооҕо, икки оҕолоох ыал ийэтэ Ньургуяна Назарова буолар. Аҕам саастаах киһини хайдах көрөн-истэн олорорун устар бөлөхпүт билистэ. Кырдьар кыаммат сааһыгар Эльвира Васильевна сылаас сыһыаҥҥа кустарар. Кини Назаровтары кытары эҥэрдэспитэ төгүрүк уон сыла буолла. Бэйэтэ Алдаҥҥа күн сырдыгын көрбүт, быыкаа эрдэҕиттэн ийэ тапталыттан матан Уус Алдаҥҥа улааппыт, эдэр сааһыттан хара үлэҕэ мускуллан ыанньыксыттаан сыраласпыт. Осетан ааҕыыбын, ньиэрэйдэри көрөҕүн, атааһатаҕын, ынахтаргын аһатаҕын, коньярба оҥороҕун, үүт туттарабыт, барытын оҥоробут. Үлэһит үтүө киһи Ньургуяна Петровна оҕо сааһыттан хараҕын далыгар эбит. Эбээтин дьүөгэтэ буолан киирэ-тахса, кэлэ-бара сылдьара, ол быыһыгар кырачаан кыыһы ньилбэҕэр көтөҕөн ийэтин кэриэтэ бүөбэйдиирэ. Эбээм 80 сааһыгар тула олорбута. Мин манна уже куоракка үөрэхпин бүтэрэн үлэһит киһи буолан олорбутум. Онно эбээбин ыарыылаабыт, харыйбыт кини буолар. Эбээм бүтүн кэннэ эмиэ онно эбээм кыра уолугар олорбута, олорсубута. Онно били ыалдьан манна кэлэн көрдөрүммүппүт. Балыыһаларга эмтэтэн кырдьаҕас киһиэхэ ытыктыыр эдьиийдэрин эбээлэрин курдук сыһыаннаһаллар. Эльвира Васильевна 67 саастаах, хараҕынан аанньа көрбөт, аны туран былырыын өттүгүн уҥуоҕун өлөрөн бытааннык хаамар. Ол төрдүнэн хаһан да кыҥкыйдаабат, сытыары сымнаҕас майгылаах. Бэйэтэ кыанар эрдэҕинэ үчүгэй этэ. Дьэ аһан сылыттаан, били эбиэтин хаалларан бараҕын. Бэйэтэ олорор этэ. Иһин сүрүн көмөлөһөр, иһин курдук оҕо көрсөн, иһин иһин биир киһи баара, киһи баар буолааччы. Аймахтарбыт иһин кэлэн көрсөн бараллар эбэһээт, кэпсэтэн, хонуннарын кэпсээн. Ол иһин онно кэдэһэр аҕай аны мин подругаларым мин дьүөгэлэрим кэлэн бардахтара эмиэ иһэргэхсэ кэпсэтэллэр, онно эмиэ дэлби хайыыр үөрэр аҕай. Билигин Саха сиригэр 204 ыал аҕам саастаах дьону дьиэлэригэр ылан көрөллөр-истэллэр, кинилэргэ ый ахсын төлөбүр ананар. Бэйэн ылан көрөн дьиэҕэр олордор буллаххына, ыйга 27 тыһыынчаттан тахса төлөнөр. Чурапчы, например, 38 киһини оннук приемный семья олорор, Таатта 28 приемный семьялаах олорор. Сорох улуустар биирдии килиигин эрэ куоракка уонна ити эмиэ аҕыйах сыыппарата аҕыйах. Ону биһи кэҥэрдэммит, дьоҥҥо тиэрдэммит, ити өттүн хайа улаатыннарыахпытын баҕарабыт. Төһөнөн олох сайдар, соччонон аҕа көлүөнэҕэ амарах сыһыан дириҥиэхтээх. Билигин Эльвира Васильевна Назаровтар сырдык дьиэлэригэр хоп курдук хостоох, этэргэ дылы, ыллаатаҕына көҥүл, утуйдаҕына көҥүл, талбытынан сылдьар. Телевизор көрөбүн, утуй сатабын, олоробун сынньанан. Барытын аҕыыбын. Мин баа, соккуй баа, хлеб баа, братала. Ис сүрэхтэн истиҥ сыһыантан киһи олоҕо кэрэтийэр, үйэтэ уһуур. Ньургуяна Петровна оҕолоро, кэргэнэ үтүөкэн кырдьаҕас үөрүүтүн санаатын тэҥҥэ үлэстэллэр. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Саха сирэ Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук художественнай гимнастикаҕа бастыыр иһин күрэхтэһиигэ аан бастакытын кыттыаҕа. Манна дойду уон регионуттан барыта 28 хамаанда күрэхтэһиэ. Кыттааччылар икки программанан сатабылларын көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук бастакы разрядтаахтар, итиэннэ спорт маастарыгар кандидаттар. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын састаабыгар түөрт хамаанда баар. Ону таһынан 16 спортсменка тус киирсиигэ холонуо. Күрэхтэһээччилэри 36 киһиттэн турар дьүүллүүр коллегия сыаналыа. Первенствоҕа биһиги оттон кэтэһэбит уонча региону. Манна кэлэннэр элбэх спортсмен кыттыаҕа регламент уларыйан иккис командаларын эмиэ киллэрэллэр. Бу күрэхтэһиигэ ол иһин буоллаҕына элбэх участник буолуоҕа бу күрэхтэһиигэ. Быһа холоон оттон биһиэхэ түөрт сүүсчэкэ спортсмен баар буолуоҕа. Ата биһиттэн буоллаҕына Саха эртэ икки командабыт кыттыаҕа. Онон мин санаабар кыргыттарбыт үчүгэйдик кыттыахтара диэммин тэринэбит. Союз мультфильм дьоруойдарын Саха сирин маастардара мууһунан чочуйан оҥороллор. Өрөспүүбүлүкэтээҕи бэстибээлгэ уон хамаанда кыттар. Кинилэр хас биирдиилэрэ ойуулук дьоруойун оҥоруохтаахтар, онуоха бэстибээл уратыта үлэлэри сыаналааһыҥҥа. Ол курдук дьүүллүүр сүбэ оҥоһук техникэтин таһынан креативнай тутулун, уобарас суолтатын эмиэ көрүөҕэ. Саха анимацията уонна Россияҕа биллэр анимационнай студия Союз мультфильм кэлин даҕаны доҕордоһуохтара, кэлин даҕаны маннык кэпсэтэ, билсэ туруохтара диэн. Бу Марис Александровиһы кытта кэпсэтэммит сотору кэминэн Тооку оҕо ханаалыгар Умка диэн биһиэттэ бары билэр улааппыт ойулукпут уонна Простоквашино ойулук Тооку оҕо ханаалыгар тахсыаҕа. Биир идэлээхпит Саха сирэ күнтэн күн биэриилэр ыытааччылара анал байыаннай дьайыыга дьоруойдуу охтубут эр санаа уордьан кавалера Алексей Семенов бүгүн тыыннааҕа буоллар түөрт сааһын туолуохтааҕа. Доҕорбут туһунан суруналыыс Павел Никифоров дойдубут туһугар биэриитигэр бүгүн киэһэ 9 чаас 45 мүнүүтэҕэ биһи ханаалбытыгар көрөөрүҥ. Хорсун хоодуот буойун Алексей Никитич кини бэйэтэ бу далыр сириттэн кынат анньынан саҥаран ыл. Сонунун уомаһы суолдьут оҥостубут, суһумнуу майбыт суруналыыспыт этэ. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.